Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Efeso Kapitulo 1. Kadagiti tattao ti Dios. Iti Efeso isuda ang mapagtalkan iti panagbiagda ken ni Kristo Jesus. Sapay kumata parabor ken talna ti ited kada tayo ti Dios nga Ama tayo ken ni Jesus Kristo. Siya ni Pablo tinagapuan daytoy asurat. May isaak nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti pagayatan ti Dios. Agyaman tayo iti Dios ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Iti panakikaysa tayo ken ni Kristo. Binindisyonan na tayo iti amin an espirituan na sagot iti nailangitan adiso. Sakbay ti panakaparswa ti lubong. Pinili na tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken ni Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tay iti imatang na. Gapu iti ayat na, ingkedengen ti Diyos a babaen ken Hesukristo, pagbalinin na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Idaydayaw tayo ti Diyos, gapu iti nakaskasdaw a parang ipakita na iti kinaimbag na kada tayo. Gapo itinted na sagot kada tayo, babaen iti inaramid ti dungdungon ng anak. Babaen iti papatay ni Kristo, nagunod ti waywaya, ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel ti parabor ti Diyos, nga impaay na asibuboslon kada tayo. Gapo ta masirib ti Diyos, ket ammuna ti amin abbanag. Inaramid na ti panggep na. Impakaamuna kada tayo tinalimod a plano na ngayong kedeng na atong palen babaen ken ni Kristo. Anya ti plano ti Dios ngayong kedeng na atong palen inton dumteng tinaituding a tiyempo? Isu daytoy. Pagkaykaysaan na ti nga parswaan, amin ngadda sa dilangit ken ditoy daga ani Kristo ti pannakaulo. Maaramid dagiti amin na bambanag, kas mayan nurot iti plano ken pangeddeng ti Dios. Pinili na tayo ngagbalin at tao na, babaen iti pannakikaysa tayo kini Kristo, gapu iti panggep na idi punganay. Idaydayaw tayo nga rod tinadayag a Dios, datayo nga imununa anang inanama ken ni Kristo. Nagbalin kayo met at tao ti Diyos, idinanggegyo ti pudno amin say tinaimbag gadamag, anang yag iti pannakaisalakan nyo. Namati kayo ken Kristo, ket minarkaan na kayo ti Diyos, babaen iti panangted na iti Espiritu Santo, ngayong karina kas pakakitaan, iti panangtagikwana kada kayo. Gapu taadda kada tayo ti Espiritu ti Diyos, awan dua-dua nga awaten tayo ti ingkari ti Diyos kadagiti tattao na. Daytoy ti mangpatalged kada tayo nga ikanto ti Diyos iti nananay awaya-waya dagiti kukwana. Idaydayaw tayo ti dayag na. Gapu iti daytoy, manipod idinadamag ko ti may papan iti pamatiyo ken ni Apo Jesus. Ken ti ayatyo kadagiti amin at tattao ti Diyos, diyak mamingga nga agyaman iti Diyos gapo kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko. Ket idawdawat ko iti nagloryaan nga Ama, ken Diyos ni Apo tayo a Hesukristo. Nga ited na kada tayo ti Espiritu amangted iti sirib, ken mangiparangarang iti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti pudno, may papan ken kuana. Idawdawat ko amaluktan kuma dagiti pampanunot yo, tapno makita yu tilawag nga agtaod kenkwana. Tapno maamuan nyo tinamnama anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw a bendisyon nga ingkarina kadagiti tattao na. Ken tinaindaklan apan nakabalin na ngagtartrabaho kada tayo a mamati. Daytoy apan nakabalin nga adda kada tayo, isumot lang tinabileg apan nakabalin nga inusar na idi pinagungar na ni Kristo, ket pinagtugaw na idi makannawan na sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay, nangat-ngato ngem dagiti amin a nailangitan a papangulo. Agtuturay, pan nakabalin ken Apo,
At daan iti akem anangat nga tungem dagiti amin nga akem ti pannakabalin iti agdama ken iti masakbayan. Inted ti Dios ti pannakabalin ken ni Kristo amang ituray iti amin a banag. Ket isu ti isaad na akangatuan nga ulo iti iglesia. Ti iglesia isu ti bagi ni Kristo. Ti pakadagupan dayjay mismo amang punno kadagiti amin a banag iti amin a lugar. Efeso Kapitulo 2. Adda iti tiyempo a naibilang kayo anatay iti espiritu. Gapo ta sinukiryo ti Dios ket nagbasol kayo. Sinurot yo idi ti dakes sa panagbiag daytoy alubong. Pinaiturayan kayo iti na espirituan apan nakabalin ti tangatang. Ti espiritu amang ituray ita kadagiti tattao asaan ngagtulnog iti Dios. Kinaagpaysuna, kaslatay amin kadakwada idi. Nagbibiyag tayo kasmayan nurot kadagiti na idagaan at tarigagay tayo. Inaramid tayo ti anyaman akayat ti bagi ken nakem tayo. Gapo iti daytoy, naituding tayo met ngagsagabay ti pannusa ti Dios akas kadagiti amin at tao. Ngem dakkel ti panangaasi ti Dios ket ay ayaten na tayo launay. Isu nga oray na tayo iti espiritu gapo iti kinasukir tayo. Pinagbiag na tayo a mairaman ken Kristo. Insalakan na kayo ti Dios gapo iti parabor na. Iti pan nakikaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Pinagungar na tayo iti na espirituan na biag tapno makipagturay tayo kenkuana sa dilangit. Inaramid na daytoy tapno iti amin at tiyempo iti masakbayan. Iparang na tinaisal sa lumina, ken sana matukod a kinamanang nga asina iti panagayat na kadatayo, babaen ken Kristo Jesus. Tagapu iti parabor ti Dios, na isalakan tayo babaen iti pamati. Sanyo nga isalakan ti bagiyo gapu iti inaramidyo. Insagot kada kayo ti Dios, ti pan nakaisalakan nyo, tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Datayo ti aramid ti Dios, ket iti pan nakikaysa tayo kini Kristo Jesus. Pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag, bayat ti panagbiag tayo nga intuding na idi. Laglagipin nyo no anya kayo iti napalabas. Dakay anayanak a hintel nga awagan dagiti Hudyo, iti saan a nakugit, ket awagan dati bagida iti nakugit. Daytoy ti seremonya nga aramiden dagiti lalaki iti bagida. Naisina kay idi ken Kristo. Ganggan naet kayo idi, ket saan kayo a naibilang kadagiti napili at tao ti Dios. Saan kay a nairaman kadagiti katulagan ti Dios kadagiti tattao na, ken naibatay kadagiti karina kadakwada. Nagbiag kayo dito'y lubong nga awanan namnama, ken awan pan nakainaig iti Dios. Ngem ita, babaen ti pan nakikaysayo ken ni Kristo Jesus. Da kayo nga adayo idi, nayasideg kayo gaputan natay ni Kristo akas sakrifisyo iti cross. Tamismo ani Kristo tinangyag iti kapya kada tayo, babaen iti panamagkaykaysana kadagiti Hudyo ken Hintil. Babaen iti ipapatay na. Renebba na ti padir a namagsina ken namagbinusor kadagitoy at tao. Winaswas na tilinteg dagiti Hudyo, abuklen dagiti bilin ken alalagaden tapno kadagitoy 20. Hudyo ken Hintil, parswaen na ti baro apuli ti tao, babaen iti pan nakipagkaykaysada kenkuana, tapno ipasdek na ti kapya. Babaen iti papatay na iti krus. Pinukaw ni Kristo ti gurang-gurada, ken pinagkaykaysana dagitoy a 20 iti maysa a bagi, ket ingkapya na ida iti Dios. Imay ni Kristo anang ikasaba iti naimbagada ti kapya kadagiti amin a tao. Kadakay a hintil nga adayo iti Dios, ken kadagiti Hudyo nga asideg kenkuana. Gapu ken Kristo,
mabalintay amin ti umasideg iti Ama. Hudyo man wenno hentel, babaen iti maymaysa nga espiritu. Ngarod, saan kayon aganggan naet wenno sang ini? Agkakailyan kayon kadagiti tattao ti Dios. Kamkameng kayon iti familia ti Dios. Nabangon kayo met iti rabaw ti fondasyon nga impastek dagiti apostoles ken dagiti profeta ket ni Kristo a mismo ti kangrunaan a pasuli. Isu ti mamagkakamang iti entero a patakder ket parang ayon na akas maysa a templo a nasantuan iti Apo. Iti pannakikaysa kenkuana, may kamang kayo met agraman dagiti dadduma iti pannakabangon ti maymaysa a balay a pagtaengan ti Espiritu ti Dios. Efeso Kapitulo 3. Daytoy ti gapuna asyak ni Pablo a balod ni Kristo Jesus gapu kadakay a hentel agkararagak iti Dios. Awan dua-dua a nadamag yon a babaen iti parabor ti Dios. Inted na kanyak daytoy a trabaho a maipaay iti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Dios tinalimed a plano na ket impakaammo na kanyak. Insurat kon ti ababa a pakasaritaan daytoy. No mabasayo, maamuan yun to no kasano a maawatak ti palimed ni Kristo. Saan a naipakam iti daytoy a palimed iti sangkatauan, ngem imparangarangen ti Dios babaen iti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken profeta na. Daytoy ti palimed. Babaen iti ebanghelyo, may raman dagiti hentel kadagiti Hudyo nga umawat iti bendisyon ti Dios. Kamkameng da iti isumot lang abagi, ket mairaman da iti ingkari ti Dios ken ni Kristo Jesus. Nagbalinak nga adipen ti ebanghelyo, gapu iti naisang sangayan na sagot nga inted kanyak ti Dios, babaen iti pannakabalin na. Siyak ti kanumuan kadagiti nanumo at tao ti Dios. Ngem siyak ti pinili ti Dios amang ipakaammo kadagiti hentel iti di matukod a kinabaknang ni Kristo. Ken mangipakita kadagiti amin at tao iti pannakaibanag daytoy nalimed a plano ti Dios. Iti amin at tiyempo iti napalabas. Inlemmeng ti Dios isu anamarswa iti amin daytoy nalimed a plano na. Ita, babaen iti iglesia, maamuan dagiti agtuturay ken dagiti pannakabalin sa dilangit. Ti kinasirib ti Dios iti nagduduma apan nakaiparangarang na. Kastoy ti inaramid ti Dios kas mayan nurot iti agnanayon a panggep na at tinungpal na babaen ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Gapu iti pannakipagmaymaysa tayo kenkuana, ken gapu ta agtalet tayo kenkuana. San tayo nga agbuteng nga umasideg as itatalged iti sangwanan ti Dios. Dawatek nga rod adi kayo maupay iti panagsagabak gapu kada kayo. Pagsayaatan nyo amin daytoy. Daytoy ti gapuna ngagparintumengak iti sangwanan ti Ama, apaggapuan ti pudno anagan ti tunggal familia sa dilangit, ken ditoy daga. Iti kinabaknang ti Gloriana, dawatek nga ited na kada kayo ti pannakabalin, babaen iti espiritu na, tapno bumilag ti akin uneg akin na taoyo. Agnaed kuma akanayon ni Kristo iti pusoyo, babaen iti pamatiyo kinkuana. Ikararag ko a mairamot ken maipasdek kayo iti ayat, tapno da kayo ken dagiti amin at tao ti Dios. Nan anay ti pannakaawat yo, no kasano ti kadakkel ken kauneg ti panagayat ni Kristo kada kayo. Wen, mapadasan nyo kuma no kasano ti panagayat na kada kayo, no pay saan anan-anay amaamuan, tapno awan pagkurangan nyo, ken mapno kayo iti nadyusan agalad. Madaydayaw kuma ti Diyos, ama kaaramid iti nasursurok ngem ti dawaten, wenno panunuten tayo babaen iti pannakabalin nga agtartrabaho kada tayo.
Maipaay kumakinkwa na ti dayaw iti iglesia ken ti dayaw ni Kristo Jesus. Iti amin at tiyempo ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Efeso Kapitulo 4. Ngarod, kas may sa abalod gapu iti panagserbik iti Apo. Yunay-unay ko nga agbyag kayo kas maikari iti nangayaban ti Diyos kada kayo. Kanayon kuma anapakumbaba kayo, naanos ken nasingpet. Ipakita yo ti ayat yo, babaen iti panagtitinulong yo. Aramiden nyo ti amin akabaulan nyo amang taginayon iti panagkaykaysa, ngayon ted ti Espiritu, babaen iti talna amamagsinggalot kada kayo. Adda may sa abagi, ken may sang Espiritu, kas iti kadda ti may sa anamnama, anangayaban ti Diyos kada kayo. Adda may sa nga apo, may sa apamati, may sa abunyag. Adda may sa Diyos ken Ama ti sangkatauhan. Apo ti amin, agtrabaho iti amin ken agtaeng iti amin. Naikan titunggal may sa kadatayo iti na isang sangayan asagot, kas mayan nurot iti rukod ngayon ted ni Kristo. Kas kuna tinasantuan as surat. Idi muli sa dilangit, adu abalod ti inkuyog na. Nagited iti sagsagot iti sang katawan. Anya ti kayat asawen ti imuli, kayat na asawen nga imuna nga imulog iti kaunggan na paset ti daga. Ngarod, day di imulog, isumot lang ti imuli ti ngatwen ken labes ti tangatang, tapno adda iti amin a lugar, iti amin a lubong. Isu ti Nagited iti sagsagot iti sang katawan. dinutukan na ti sumagmamano nga agbalin nga apostoles, ti dadduma profeta, ti dadduma ebanghelista, ti dadduma pastor ken maestro. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tattao ti Dios iti na Kristiyanuan a panagserbi, tapno dumakkel ken mapapig sa tibagi ni Kristo. Iti kasta sang kamaysa tayo iti pamati ken pannakaammo iti anak ti Dios. Agbalin tayo apodno anataengan a mairukod iti kinaan-anay ni Kristo. Ket santayton akas laubing, wenno basit abang kaayanlo allon dagiti dalluyon, wenno yalla-alla dagbaliw-baliw nga angin. Kasta ti mapasamak iti panangisuro kadagiti manangalilaw at tattao. Mangyaw awanda, babaen kadagiti ulbod nga ibagbagada. Ngem babaen iti panangtaginayon iti kinapudno. Idinto nga iparangarang tayo ti panagayat tayo iti tunggal maysa. Dumakkel tayo nga awan pagkurangan na iti pannakikaysa ken ni Kristo. Isu ti ulo a mamagtutunos iti amin apaset ti bagi. Ket agkakamang ti entero a bagi kadagiti nagsusuoban na. Isot gapuna ano agtrabaho ti tunggal paset akas rebbeng na. Tumakkel ti sibubukel a bagi ket pumig sa babaen iti ayat. Itinagan ti Apo. Kunak nga ro daytoy, ket ballaagan kayo adi kay agbiagen akas kadagiti hintel. Awan sirsirbi ti panagpampanunot da, ken nakullaapan ti isip da. Nailaksid da iti biag ngayon ted ti Diyos, agsipod ta awan apulos ti amuda, ken natangken ti ulo da. Saan dan nga ammo ti agbain? Naigamerdan iti kinadagas, ket awanen ti makaigawid iti panagaramid da kadagiti amin akita ti kinarugit. Saan akasta ti nasursuruyo may papan kin ni Kristo. Awan dua-dua anang nanggagyon ti may papan kin kuana. Ket kas pasurot na, naisuro kada kayo ti kinapudno nga adda ken ni Jesus. Iwaksiyo nga rod ti daan a kinataoyo anang idalan iti sigod a panagbiagyo. Ti daan a panagbiagyo amang daddadael idi kada kayo, gapo kadagiti tarigagay anang yaw-awan kada kayo.
Masapol anan-anay ti pan nakapabaro ti puso ken isipyo. Masapol ngagbalin kay abaro a tao a pinarswa ti Dios nga umasping ken kuana. Ket may pakita daytoy itinalintag ken nasantuan a panagbiag. Di kayo ngarod agul-ulbuden. Tipod nulang ti ibaga ti tunggal maysa iti kabsat na iti pamati. Takamkameng tayo amin iti bagi ni Kristo. No agpungtot kayo, diyo ipalubos nga agbasol kayo. San kumaalumnek ti init adi bumaaw ti pungtotyo. Tapno diyo ikkan ti diablo iti gundaway na amang sulisog kada kayo. Ti man nanakaw, isardengnan ti agdakaw. Agtrabaho kitdi tapno mangged as itataknang iti kwarta nga agpaiken kuana. Ket makatulong met kadagiti na panglaw. Di kay agsao iti makapasakit. Usarin nyo lang dagiti balikas anasaya at ken maiparbang, tapno matulungan ti siya sinuman akasasauyo. Ket diyo pagleddaangan ti Espiritu Santo ti Dios, ta isu ti marka ti Dios iti panang tagikuana kadatayo. Maysa a pamatalged at umtengto ti aldaw, apanang waya-waya ti Diyos kadatayo. Lipaten nyo ti amin asakit tinakam, gura ken pungtot. Diyon bugkawan wenno padpadaksen ti padayo a tao. Ikkaten nyo ti anyaman asakit tinakam iti siya sinuman. Agkikin na asi, ken agiin nayat kayo kitdi. Agpipin nakawan kayo, kas iti panang pakawan ti Diyos kada kayo babaen ken ni Kristo. Efeso Kapitulo 5. Gapu tada kayo ti anak apatpatgen ti Diyos, masapol at tumulad kayo kenkuana. Ti kumaayat ti mangiturong iti panagbiagyo, kas iti ayat nga impaay ni Kristo kada tayo, babaen iti panangted na iti biag na gapu kada tayo. Kas nabanglo asagot ken daton a makaparagsak iti Dios. Tattao na kayo ti Dios. Saan nga ro darumbeng nga adda pakasarsaritaan nyo, may papan iti pan nakikamalala, wenno kinarugit, wenno kinaagom. Di met tumutop nga agisawang kayo kadagiti naalas, minamaag, wenno narugit a balikas. Agyaman kayo kitdi iti Diyos. Di kay agdwa-dwa iti daytoy. Awan to ti lugar ti man nakikamalala. Narugit, wenno naagom iti pagarian ni Kristo ken ti Diyos. Tati kinaagom ket maysa akita ti panagrukbab iti ti Diyosen. Di kay paalilaw iti siya sinuman, babaen kadagiti ulbod a sarsarita. Dagitoy ti pakaigapuan ti panagdisuor ti pungtot ti Dios kadagiti saan nga agtulnog kenkuana. Ngarod, di kayo makikadwa kadagiti kasta at tao. Adda kay idi iti sipnget, ngem gaputa nagbalin kayo at tao ti Apo. Adda kayon iti lawag. Isot gapuna a masapol nga agbiag kayo, akas tattao anaruam nga agtaeng iti lawag. Tati lawag ti mangyeg iti nawadwad a bunga ti amin akita ti kinaimbag, kinalintag ken kinapudno. Biruken nyo no anya ti pakaragsakan ti Apo. Adaywan nyo dagiti tattao nga agaramid kadagiti awan sirserbina a panag nga agtaod iti sipnget. Ibutaktak yo kitdi ida. Kinapudno na, nakababain uray ti panang sarita laeng kadagitar aramiden da itinalimed. Ket inton may parangarang ti amin abanag itilawag. Makitan to asilalatak ti pudno a kababalinda. Tati anyaman a maipalgak asilalawag, agbalin alawag. Dahitoy ti gapuna a makunkuna, Agring ka, sika amat maturog, bumangon ka ken ni patay, ket lawagan na kanto ni Kristo. ngarod, annadanyo ti panagbiagyo. Di kay agbiag akas nakuneng at tao,
no di ket kas mamasirib. Usarin nyo ti amin agundaway yo nga agaramid iti naimbag, agsipod tadakas dagitoy nga aldaw. Di kay ngarod agkunkunen, ammon nyo kit di ti kayat ti Apo nga aramidin nyo. Di kay agbarbartek, ta isot pakadadailan nyo. Ikagumaan nyo kumakit di nga agtaeng kada kayo ti Espiritu. Iti panagsasarita yo, usarin nyo dagiti balikas dagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta. Kantaan nyo ti Apo kadagiti himno ken salmo, abuyugan tinaimpuswan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Diyos Ama, gapo kadagiti amin abanag, itinagan ni Apo tayo a Hesukristo. Paiturayan kay iti maysa ken maysa, kas pakakitaan ti panagraemyo ken ni Kristo. Babbai, paiturayan kayo kadagiti asawayo, kas iti panangituray ti Apo kada kayo. Taadda kalintigan ti lalaki amang ibaga no anya ti aramiden ti asawa na. Akas met iti kaadda ti kalintigan ni Kristo amang ibaga iti aramiden ti iglesia. Ket ni Kristo mismo ti mangisalakan iti iglesia abagina. Iti kasta, masapol apaiturayan dagiti babbai kadagiti asawa da iti amin abanag, akas met iti iglesia apaiturayan ken ni Kristo. Lalaki ayaten nyo dagiti asawa yo, akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia. Indaton na ti biag na gapo kenkwana. Inaramid na daytoy tapno pasantun na ti iglesia iti Dios, babaen iti panangugas na iti danom ken sa una. Tapno idatag na iti sangwanan na metlaeng, ti iglesia akas la babae a nakapimpintas, nadalos, awan mansa, wenno kuretret, wenno anyaman apakapilawan na. Rebeng nga rod ngayaten ti lalaki ti asawa na, akas iti panagayat na iti bagina. Ti lalaki nga agayat iti asawa na, ayaten namet ti bagina. Taawan ti tao amanggura iti bukod na abagi. Taraunan nakitdi, ken taripatwen na akas iti panangtaraon ken panangtaripato ni Kristo iti iglesia. Takamkameng na tayo ti bagina, kas kuna tinasantuan asurat. Daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana. Makitipon to iti asawa na ket agbalindan to amay maysa. Adda dakkel a kinapudno nga iparangarang daytoy apaset tinasantuan na surat. Ket maawatak a mayaplikar daytoy ken ni Kristo ken iti iglesia. Mayaplikar met daytoy kada kayo. Masapol nga ayaten ti tunggal lalaki ti asawa na, akas iti bagina. Masapol met araemen ti tunggal babae ti asawa na. Efeso Kapitulo 6. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti maiparbeng nga aramidin nyo. Dayawem da amam ken inam. Kuna ti umuna abilin, anapakuyugan iti kari, Tapno aglakam ka iti amin nga imbag ket atiddog ti biag mo ditoy daga. dakay anaganak, di kay agsao wenno agaramid kadagiti banag, ama mataod iti panagpungtot dagiti annakyo kada kayo. Padaklen nyo kit di ida iti na Kristiyanwan apan nakadisiplina ken pamagbaga. Dakay at agabo, agtulnog kayo asipapasnek kadagiti apuyo, ket agraem kayo kadakwada. Aramiden nyo daytoy anaimpuswan akasla ni Kristo ti pagsirsirbian nyo. Aramiden nyo daytoy saan la ano kumitkita da kada kayo, tapno maayayo da kada kayo. Ngem kas tagabo ni Kristo, aramiden nyo kitdi ti pagayatan ti Diyos iti amin aposoyo. Ngarod, kas tagabo, aramiden nyo asiraragsak dagiti trabaho yo, akas lati apo ti pagsirsirbian nyo, asaan ket adagiti apuyo.
Tagabo ka man wenno si wayawaya. Masiguradom agunggunaan to ti Apo ti tunggal tao iti naimbag nga aramid na. Da kayo nga apo, kastamet kumati umno apan nakilangin nyo kadagiti tagabuyo. Isardeng yon abot-bot ngan ida. Laglagipon nyo ada kayo ken dagiti tagabuyo. Agpapada kayo nga agsirsirbi iti maymaysa nga Apo sa dilangit, nga awan ti idumduma na. Kamaudyanan na, agbalin kay anatibker iti pan nakikaysayo iti Apo, ken iti nabileg apan nakabalin na. Ikawes yu ti amin akabal nga ited ti Diyos, tapno mabalin nyo asarangten dagiti pangalilaw ti Diablo. Saan adagiti tattao ti kagubgubat tayo? No di ket ti armada dagiti demonyo iti tangatang, dagiti agturay, dagiti pannakabalin, ken dagiti diyosen, wenno espiritu a pagdaydayawan dagiti tattao iti daytoy dakes a panawen. Ngarud, ikabilyo ti salaknib nga inted kada kayo ti Diyos. Iti kasta, inton dumteng ti dakes nga aldaw, mabalinyon to asarangten ti kabosor, ket kalpasan ti pannakigubatyo, adda kay tupay laeng a nakatakder as sisasagana iti iraraot na manen. Ngarod, sisasagana kayo kumalatta. Aramatin nyo apan nakabarikes yo ti kinapudno. Ti kinalinteg, akas kabal asalaknibyo. Ken ti gagaryo amang ipakamo iti naimbag adamag ti talna apan nakasapatos yo. Mainayon kadagitoy, alaen nyo pa'y ti pamati apan nakakalasagyo. Ta iti daytoy, may depyun to ti amin at dumardarang apana, ngay biyat kada kayo ti managdakdakes. Awaten nyo mat ti pan nakaisalakan apan nakahilmityo ken ti sao ti Diyos, nga ited ti Espiritu apan nakakampilan nyo. Agkararag kayo, bayat ti panangaramidyo kadagitoy. Ket iti panagkararagyo, dawaten nyo at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramiden nyo, agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapu iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan nyo dagiti amin at tattao ti Diyos. Idawdawatan dakmet ngikanak ti Diyos iti mensahe, inton nakasaganaak nga agsao, tapno naturedak amang ipakamo iti palimed ti Ebanghelyo. Maipoon iti daytoy nga Ebanghelyo, may siyaak apan nakabagi ni Hesukristo, nupay si babalodak. Idawdawat yo ang naturedak amang ipakamo iti daytoy, kasrebeng ko nga aramidan. Ipakaamunto kada kayo ni Tikiko, ti amin adamag may papan kanyak, tapno maamwan nyo ti kasasaad ko. Napateg akabsat tayo ni Tikiko, ken mapagtalkan nga adipen iti trabaho ti Apo. Daytoy ti gapuna nga ibaon ko nga umay kada kayo, tapno ibagana kada kayo ti kasasaad mi amin. Ket iti kasta, pumigsa ti pakinakemyo. Sapay kumata ited ti Diyos Ama, kastamet ni Apo Hesukristo, ti talna ken ayat, abuyugan ti pamati kadagiti amin a kakabsat. Sapay kuma taadda ti parabor ti Diyos kadagiti amin adi agresat ti panagayat na, ken ni Apo tayo a Hesukristo.